Anxo no ano 1887. As principais armas de Castelao na defensa das súas ideas sempre foron a palabra e o debuxo.